bahan-bahannya teman-teman. Yang pertama minyak 2 sendok makan dan tepung terigu. Entah berapa sendok ini pasti bisa. Setengah air minum dan 4 sendok garam. Pewarna alami kuning. Ayo kita tuangkan tepungnya. Oke, pertama-tama kita masukkan garam ke wadah dengan berisi tepung just for spoon. Maksudku hanya 4 sendok. Jangan terlalu banyak ya garamnya, nanti sedikit. Banyak terasa. Dah 4. Sekarang kita aduk sampai rata. Dah. Sekarang kita campur warna. Oke, kita akan campur warna alami secukupnya. Yang dia bilang tadi alami itu ada warna.
Dah. Oke, sekarang kita campurkan minyak kelapa 2 sendok. Just 2 sendok. Oke, kita masukkan air sekarang ke warnanya. Kita lihat. Udah cukup. Kita aduk sampai rata. Sekarang kita di sini tepungnya sedikit-sedikit dan masukkannya secara perlahan-lahan. Oke, tepungnya udah selesai. Sekarang tinggal kita aduk pakai sendok dan nantinya pakai tangan. Pakai tangan dan cepat sekali. Kita aduk sampai lembut dan kenyal. Oke, sudah selesai. Sekarang kita bikin bentuk bulat. Jadi deh, plastisin atau Playdoh sekarang selesai masuki dalam